Шӗлтӗр-шӗлтӗр сарӑ ҫулҫӑн, ларӑп сан аллу ҫине. Шӗлтӗр-шӗлтӗр сарӑ ҫулҫӑн, вӗҫӗп сукмаку ҫине. Аван-и, хисеплӗ тӑвансем, юратнӑ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере пирӗн тӗпеле ҫитнӗ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аннене, ӑшӑ кӑмӑллӑ асаннене, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Владимир ҫӗрӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Тӑвай салинче пурӑнакан Любовь Михайловна Кузьминана 50 ҫулхи юбилейпа чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Любовь Михайловна шкул хыҫҫӑн Канаш хулине ҫул тытнӑ, финанс техникумне вӗренме кӗнӗ. Каярах Тӑвай районӗн каччипе Виталий Владимировичпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Тӗпренчӗкӗсене пур юратӑвне парнелесе, телей пиллесе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма вӑй-хӑват ҫитернӗ. Любовь Михайловна Тӑвай районӗнчи ӗҫпе тивӗҫтерекен центрӑн пуҫлӑхӗнче вӑй хурать. Ӗҫе тӗплӗ пурнӑҫланӑшӑн хисеплеҫҫӗ ӑна. Ылтӑнӑм пирӗн, санра туйса тӑракан вашаватлӑхпа теветкеллӗх, ӗҫченлӗхпе чун илемӗ, кӑмӑл пуянлӑхӗ пире паянхи кун та хавхалантарса тӑрать. Турӑ парнеленӗ кашни куну савӑнӑҫпа пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Эпир сана чунтан юратни ҫунат хушса тӑтӑр. Кун-ҫул парнеленӗшӗн, юратса лӑпкаса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, ҫынпа сӑпайлӑ пулма, аслисене хисеплеме вӗрентнӗшӗн, кӳршӗ-аршӑпа, тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ӑс-тӑн панӑшӑн чунтан тав сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир сана ҫав тери хытӑ юрататпӑр. Мӗнпур ырришӗн тав. Турӑ упратӑрах сана. Сӑнра ҫуталтӑр йӑл-кулу, телейлӗ пултӑр пурнӑҫу. Саламласа Виталий мӑшӑрӗ, Женя, Сережа, Артем ывӑлӗсем, Кристинӑпа Алина кинӗсем, Кирилл мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗ. Пилӗк ҫывӑх хумханать, ҫырли нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем нумай пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Сывлӑм пӗрчи ялтӑрать, хӗвел шевли кулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем лайӑх пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Атьӑр юрлар-и, атьӑр ташлар-и, урасем те ывӑнсассӑн ларса канар-и. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан эпир пӗрле, эх, савнӑ чӗрере савса пурнар пӗр-пӗрне. Ҫӗмӗрт ҫеҫки ҫуралать, ҫурхи куна савӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем ҫумра пулӑнаран, манӑн чунӑм савӑнать, тӑвансем ҫумра пулӑнаран. Эх, тулли кӗреке пухӑнсан. ырӑ самантра Валентина Михайловна Смирновӑна сенкер экран ҫывӑхне йыхравлатпӑр. Юратнӑ, хаклӑ, хисеплӗ, ырӑ чунлӑ мӑшӑрӑм, аннеҫӗм, асанне кукамай, тӑванӑмӑр вӑл пирӗн. Уншӑн мӗнле ҫепӗҫ сӑмах каласан та сахал пек туйӑнать. Валентина Михайловна ӑшши, чун ӑшши. Хӗвел хӑйӗн ӑшшине ҫӗр ҫине еплерех сапалать, вӑл та чун-чӗре ӑшшине пире ҫапла парнелет. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр Валентина Михайловна Смирнова Муркаш районӗнчи Ҫӗмӗртлӗх ялӗнче Михаил Тимофеевичпа Екатерина Яковлевна Тимофеевсен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Варпуҫ ҫемйи ялӗнче пурӑнать. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗскер ӗҫре нихӑҫан та хӑраса тӑман. Пурнӑҫ ҫулӗнче йывӑрлӑхсене парӑнман, тивӗҫлӗ канӑва тухичченех вырӑнти хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе Юрий Евтихеевичпа пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паянхи кун пилӗк мӑнукӗпе киленсе пурӑнаҫҫӗ. Алли унӑн ылтӑн. Тивӗҫлӗ канура пулсан та вӗлле хурчӗсем тытать, хушма хуҫалӑха аталантарать. Йышлӑ тӑванӗсене яланах тутлӑ пылпа, вӗри кукӑльпе сӑйлать. Хурлӑха пӗрле пайлакан, савӑнӑҫ вӑхӑтӗнче пӗрле савӑнакан, чун ӑшшине парса кӑмӑла ҫӗклекен ҫывӑх ҫыннӑмӑра пурте юратаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, унран сӗнӳ-канаш илеҫҫӗ. Чи ӑшӑ сӑмахсем те, чи хаклӑ парнесем те ҫителӗксӗр ӑна тав тума. Валентина Михайловна ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Малашне те кӑмӑл-туйӑмпа хастар та вашават, ырӑ чун та тарават пулма, килӗшне тытса пыма, яланах савӑнӑҫ та телей парнелеме ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр, ӗмӗрӗ вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп пултӑр. Малашне те тӑвансемпе тулли кӗрекере ырӑ ӗҫсемпе савӑнмалла пултӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи ырри, шанчӑкли, ҫӗр ҫинче чи хакли. Саламласа мӑшӑрӗ, ачисемпе мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем илемлӗ юрӑпа кӑмӑлна тупма васкатпӑр. Ҫеҫен тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек катрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек катрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пуян та. Тулӑх кӗр кунӗнче кӗреке те хаваслӑрах кӗрлет, чӗре те ӑш пиллӗн уҫӑлать. Сахал-и кирлӗ е нумай телей курмашкӑн ҫӗр ҫинче уяв ҫитсен пуҫтар хӑна, пурне те хапӑл ту та хӑнала. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Хапӑл туса кӗтетпӗр.